Гьали гелейик 1046-нчы гьадисге. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. Алда гьадисде эсгердик чи. Бир гьадис бир гьадисни баян эте, арив къарайбыз. Беш де намаз, деди, ва жумадан гелеген жумагъа, деди, шолар шо эки арасындагъы затланы кафарат эте, деди. Беш намаз оьзюню арасында болгъан затны. Жума буса, дагъы да ари-бери къалгъан зат бар буса, жумадан жумагъа жума намаз кафарат. Нечик жума уллу затдыр, гёресен. Намазлар намазланы арасындагъы затны кафарат эте буса, сен къылгъан жуманг, жуманы къойма ярап боламы? Сав жуманы ичинде этген затны, жума намазынг шонда хутбагъа тынглап, насигьатгъа тынглап, тавба этип, шондан чыкъсанг, бир жума ичинде болгъан затлар, къалгъан зат бар буса, шоланы да кафарат эте, уллу гюнагьлар этмей туруп. То есть, маънасы недир? Уллу гюнагьлар этген бусанг, беш намаз къылып парахат болмайсан. Олагъа айрыча Аллагьым геч, Аллагьым тавба этип, Аллагьдан тилемек. Ишден алгъан зат бар буса, шону къайтармакъ. Уллу гюнагьлар нечикдир? Аллагьгъа ортакъчы тутуп къоймакъ. Яда буса, шону арты булан геле ата-анагъа къарувлу болмакъ, яман сёйлемек, айтгъанын этмей. Яминул гъамус, валлагьи, биллагьи, таллагьи, шулай болуп ант этип къойдунг ялгъан затгъа. Уллу гюнагь. Олар бек айрыча тавба этмели. Ва шагьадату зур. Ялгъан затгъа, гёрмеген затынга мен де гёрген эдим, мен де шагьатман шогъар деп, ялгъан затгъа шагьатлыкъ этип къойдунг. Шулар да уллу гюнагьлар, масала, етимни малын ашамакъ. Ва къазфул мугьсанатил гъафилат. Таза къатынлагъа, сав къатынлагъа саякъ айлана деп ялгъан хабар сёйлемек. Масала, гёреген ерде, гьа, палан машин гелип миндирип гетди. Билмейсен чи, балики эр къардашы эди, балики бирев артындан гелген, яда о машинни ичинде бир дагъы къатын гиши бар эди, къызардашы, палан машин минип гетди деп, шо саякъ айлана деп ялгъан хабар этди. Гёремисен, къатын гишилер, гьалиги жагьиллер кёп, шу гюнагь кёп айрыча. Айрокъда бир къысыр къызны гёрюп алса, бары халкъны уьстюнде бола. Дагъы зат ёкъ, шо саякъ айланып тура. Сен гёрмей туруп, мекенли билмей туруп, билсенг де сагъа ону Аллагьу Таала яшырды. Ону есилери бар, Аллагьу Таала бар, тарыкъ буса къардашы бар. Халкъгъа яйып айланмакъ. Инналлазина югьиббуна ан ташиал фагьишату филлазина аману. Алай адам бар, яман затны халкъгъа яйма сюеген дей. О пасикъланы, яман адамланы хасияты. Болса да яшыр. Бирев бар, бир кепи геле. Мен тутуп къойдум, сагъа тут деп айтгъанмы Аллагьу Таала? Ва ла тажассасу. Аллагьу Таала айта, сиз шпионлукъ этмегиз дей. Гьар ким оьз нафсигизни гьайызын этигиз дей. Сен огъар шпион, сен салгъанмысан, къара деп салгъан. О ачыкъгъа чыгъып, онча гёрюнме сюе буса, ачыкъдан этер, яшыртгъын этер. Этген гюнагьына балики аркъангъа тавба этер. Тийишли буса, Аллагьу Таала оьзю сенсиз онда пасат адамланы, бузукъ адамланы этежек ону ишин, тутажакъ, бузажакъ. Сагъа неге тарыкъ ону гюнагьы? Бар, гьалиги жагьилде бек интереси бар. Запись этип тутмагъа. Неге тарыкъ сагъа? Гьа, шу сагъа тарыкъмы шу? Магъа сен этер эдинг запись. Гьали мен этсем шу арым, гьали Абдулгьамит гьажи гёрюп бир саягъын, телефонда гьана, уллу адам. Запись эте. Арымы шу зат? Шу эрши затны яясан дагъы да. Не затгъа етишир? Даражанг гётериле, валлагьи гётерилмей. Сен ашыкъгъа болуп алып да боласан чы. Гьали кёп гёрсете билейим. Пример этип, бирев гьаракъы ичип бара, гьаракъы ичип бара дей, гьаракъы ичип. Сен гьаракъымы ону ичинде тюгюлмю билмейсен чи. Балики алып бутылканы да сув яравун этме бара эди, толтуруп сувдан да. Билмейсен чи. Гьатта ичме бара буса да, я, о неге тарыкъ сагъа? О адамгъа яхшылыкъ этме сюемисен? Бар. Ассаламу алейкум. Айыкъгъан заманда айыкъма, этме шу затны деп. Нечик бусурман адамсан? Шу ички де бир зат болуп къалса деп, Аллагьу Таала гери ургъанчы. Гьаракъы, ички, барар деген мазаны анасы деп айтгъан. Ай, шунчагъа да яхшылыкъ сюемисен? Ону чыгъарып группалагъа да, юртгъа да яйгъан булан не болур? Гюнагь болур. Яман затны яйгъан, сен ондан да яман боласан. Гюнагьны еси бир еси буса, нечик айта бу? Сен минг керен артыкъ гюнагь аласан.